Bismillahirrahmanirrahim. Wali Sulaiman ar-riha huduwuha syahru wa rawahuha syahr. Wa asalna lahu aynal qitr. Wa minal jinni may ya'malu bayna yadayhi bi'izni rabbih. Wa may yazigh minhum an amrina nudhiquhu min adzabis sa'ir. Wali Sulaiman lan ingsun naklukna krana Sulaiman. Wasakhorna tegese naklukna ingsun utawa gawe lilah ingsun, gawe napa iso ngendhalekno ingsun. Li Sulaiman demi Nabi Sulaiman ingsun ngendhalekno ar-riha ing angin. Maksudnya Allah ndamel angin niku tunduk teng perintahe Nabi sinten Sulaiman. Lawa qiraatul rafi utai qiraah kang rafa'na lafat rihun iku bitakdiri tashirin kelan nekdirna lafat tashirin. Dadi wali Sulaiman lan iku kedue Nabi Sulaiman ar-rihu ta iso nalukna napa angin nak ngangge qiraah napa ar-rihu. Nek qiraah kita riha nggih. Wali Sulaiman ar-riha ya. Ghudu kang utawi perjalanan isuke rih, masiruha tegese perjalanan mlakune rih minal ghadwati saking esuk utawi minal hudwati saking esuk sami ghadwah bi makna sobahi lan maknane esuk ila zawali tumeka maring lingsire srengenge iku syahrun iku padha karo perjalanan sak wulan. Artinya pagi angin jalan sampai misalnya jam 11 itu berarti pinten jam, misalnya jam 6 sampai jam 11 pinten jam, 5 jam itu sama dengan perjalanan normal pinten 1 bulan. Warwahuhati perjalanan sorene iki reh sayruha tegese perjalanan sorene reh minazawali saking zawal ilal huruf maring srengenge surup iku ya sahrun sak wulan. Masiruhu tegese padha perjalanane sak wulan. Wa asalna lahu ainal qitr. Wa asalna lan maringi lumer ingsun. Maksudnya lumer iku kena diatur. Azabna tegese maringi lumer ingsun lahu krana Sulaiman ainal qitri ing napa iku? Tembaga no ainal qitri ing kahanane tembaga. Tembaga kang aine dadi napa fisiknya tembaga iku ning Sulaiman ditekak-tekuk wis. Gak usah geni, ora usah air raksa, gak usah kimia niku pun niku. Tapi aja darane Sulaiman jaduk mboten dukun. Sok kaya ngono kok mukjizat. Ain nuhasi tegese nuhas napa? Tembaga. Fa'ujriyat salasata ayamin bilayalihinna kajaril ma. Fa'ujriyat mongko den lakokna apa nuhas salasata ayamin ing masa 3 dina bilayalihinna kelawan bengine ayam kajaril ma'i kaya miline banyu. Wa amalun nasi utawi oleh iso ngerjakno manusa ilal yaumi maring dina nganti saiki. Iku mimma setengah sayang perkara utia kang den kai sapa Sulaiman. Jadi artinya orang bisa mengerjakan tembaga itu barokah keramate Nabi Sulaiman. Bon niku titik. Saniki bahasan wa minal jinni. Lan iku setengah saking jin. Jin niku ya jin. Apa namane jin? Jin niku lho. Apa ya? Enake di manane apa? Apa namane jin? No, kok jin Aladin? Sawan mana jin apa? Apa kan jin ya? Kancamu apa? Apa jin apa? Oke, apa mana nih? Apa maksud apa jin apa? Apa ki, Pak? Hah? Jin. Oh, iya ya jin nak jin. Tak terangno ya ben rodok pinter. Dadi tak terangno. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Jadi begini, Sulaiman itu mempekerjakan jin yang bisa iman apa jin yang setan tidak bisa iman? Enggak, sing mbok ilingi. Nanti ada ayat loh, wa minasyayati ini loh. Jin yang setan apa jin sing Aladin sing kena mbok kongkon Aladin. Oke deh. Apa? Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini. Kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah
Satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Terus unsur ini yang melekat kepada dia menjadi namanya. Ini bedanya jauh. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. Kolbun, hati ini sampean bahasa Arab apa? Kolbun, kolbun maknanya apa? Hati. Kolbun itu mergo molak-malik. Wong Arab nak darani barang diwolak-walik jenenge di kolbun. Napa? Di kolbun. Jadi misalnya HP tak wolak-walik jenenge di kolbu. Nah, berhubung hati molak-malik darani kolbu. Nah, nama-nama seperti ini riskan pada konteks tertentu. Misalnya begini. Atine Rasulullah, atine para nabi, atine para wali kan gak pernah molak-malik, selalu konsisten dalam kebenaran. Karena nama itu hanya mengambil sekian sampel. Ya kayak hati-hatimu ini kan molak-malik. Nak pas dosa ya lali pangeran, nak pas nangis ya kayak lali dosa kumat-kumatan. Nah, ini kan gak berlaku pada Rasulullah, pada para nabi, tapi ya tetap jenenge kolbun. Padahal tidak ngalami molak-malik. Mohon rungokno ya. Buat ini penting tenan, ben sampean nanti tidak kaget. Keyakinannya ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan, ada jin bisa iman. Nanti ono surat nopo jin. Ada setan, iso iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Jin. Kekoro. Maksudnya misanane apa midhoane apa turunane wis ngono ae. Setan mbek jin hubungane iku turunan apa kanca apa misanan? Apa demenane orang mawon kok sembrono. Mergo ora tau akad nikah wae apa nih setan mbek jin hubungane apa Mas? Gak roh ya. Nah itu problem kita. Nah, caranya ngurai problem itu adalah begini. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat darani setan mergo duraka ning pangeran. Manusa lah nak duraka ya jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Setiap orang baik para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku syayatinal insi wal jinni. Cek setan manusa, cek setan jin. Jadi PKI ku yo setan. Cuwino sing nyiksa wong Islam yo setan. Kayane ngaji di bodonan itu setan, adol agama itu setan. Nah, makanya kalau kamu punya perilaku setan kemudian kamu ini auzubillahi minasyaitonirrajim terjemahannya ya. Lha kira ngenyal biasa wae. Ini kan disiplin ilmu, napa? Kaya asu lho, sing darane asu piye? Hewan tertentu sing begitu jenenge asu. Kadang ndak perilaku tertentu sing kelakuane ngono ya asu. Sehingga gerek wong ngakal wasu. Nah, itu resiko disiplin lughat. Mau ndak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa ngindari itu. Mau ndak mau. Sehingga zaman Abu Jahal urip, Kanjeng Nabi nak nyelok ya Fir'aun hadhil ummah. Fir'aun umat iki ya Abu Jahal. Kalau ada orang perusak Nabi riyen nggih nak duka nggih dajjal hadil ummah. Jadi sih dajjal ya iki. Pada. Itu kan makanya nama itu saya ulang lagi. Enggak ini nanti seterusnya biar kamu tidak janggal. Nama itu ada dua. Ada yang namanya ghalabat alaihil ismiyah, nama yang jati diri karena jadi identitas. Ada nama yang diambil dari satu dua sifatnya kemudian identik. Lah ini yang riskan rubah-rubah, nggih, riskan rubah-rubah. Kayak ini loh. Rai ini Mustafa bahasa Arab ya, enggak rai lho dasar. Wajah kan? Barang ning ngarepmu jenenge. Ya wajah. Mulane walikulli wijhatun wa muwal dianggap barang ning ngarep ya jenenge wajah. Mulane adep-adepan jenenge muwajah. Rai yo wajah. Barang ning ngarep yo wajah. Ya begitu seterusnya. Ya begitu juga. Dubur. Ayo kan ada dubur yo. Apa bahasa Jogja nih dubur? Bandingannya kubel ya apa? Lho mboten. Biasa aja orang Fauzi. Apa sih? Aku piye ya ora iso sih. Ya mergo go guri, mlane darani dubur. Ya anak barenge wong lanang kok ngarep darani kubul. Tapi dari awal kubul ya maknane ngarep. Dubur ya maknane guri.
Makanya misalnya makna itu ya tidak konsisten. Misalnya begini, ada hadis begini. Ya Mu'ad, inni uhibbuka fakul dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Dubur niku artinya apa? Ya Mu'ad, saya mencintai kamu, maka katakan setiap kali kamu setelah sholat itu Nabi ngendikan ya fakul dubura kulli sholatin. Terus pamanane kok Fauzi mau. Ya. Ya. Lah mau dubura kulli sholatin hadis iku setelah sholat apa koyo maknane Fauzi? Terus ada lagi makna kubulan. Apa yang di awal juz 8 itu? Awal juz 8 piye? Walau annana itu terus. Walau annana nazalna terus wa kallamuhum wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Niku maknane apa? Semua tak giring di depan mereka. Wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Maka liyu'minu. Maknane kubulan apa? Semua ayat dipertontonkan di depan kamu. Ngeper tau gue? Ya itu mana? Nah, begitu juga masalah jin. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin. Tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang enggak kelihatan disebut apa? Jin. Makanya orang gila disebut majnun karena masturul akli, akalnya ketutupan. Orang yang dalam kandungan bahasa Arabnya janin karena agak kelihatan. Kan materinya kan jim nun mudhoaf. Malam hari disebut apa? Jin. Lain disebut falamma janna alaihil lailu. Karena malam itu gelap disebut jin. Janna alaihil lailu. Paham ya? Sebab itu berarti ada berapa tadi? Manusia, jin sebagai ismiyah dan setan. Nah, setan itu apa? Setan itu maknanya apa coba? Setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul. Ada setan karena wasiat tukang rusak dunia. Lah iku kowe iso mlebu ning kono. Lah sing angger rusak ya setan, wong ra salat ya setan, pemabuk ya setan. Wah kowe. Jeboten tapi ada agama ya setan. Gayane khusyuk tapi ngedol agama ya setan. Iku sing dimaksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Ana setan manusa, setan jin. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Iku setan manusa, setan jin ra iso. Setan jin ora iso mulak-malik omong, setan manusa pinter. Dikaji Nabi tahu ditamoni wong kafir. Wonge cerdas. Mat, nak ana wedhus mati sing mateni sapa mat? Nah kanjeng Nabi kan tiange lugu sae, Allah. Agamamu aneh, mat. Sing dipateni Allah langsung haram, sing diliwat manusa kok halal. Kudune sing dipateni Allah langsung orisinil iku kudune halal. Lha Sayyidina Ali cerdas-cerdase wong. Iku perkara ora tau dibuli. Li jae sikil mangkat sitok. Diangkat wis Sayyidina Ali. Gak angkat sitok pisan. Yo iso goblok. Ngono jare balam merotok langit ke ngangkat sikil loro bareng ora iso. Wah semane jare situ. Iku setan lha iku sing disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Mereka berlomba-lomba mutar alikkan agama sing gaden agama iki kacau mok saking pinter-pinteran silat napa lidah. Kayak presiden nak prihatin, jadi sing seneng presiden, wah bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini. Jadi keras seneng, prihatin terus, gak dijawab, aneh kan bingung, aku bingung. Sebenarnya sing darani bingung prihatin. Misalnya no presiden ngomong ini, cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa. Jadi sing seneng, presiden tawaduk, meskipun di otoritas penuh, untuk rembukan. Jadi sing seneng, jadi sing gedeng. Ini sing digaji untuk fasilitas jujur bukan barang-barang, gue bingung yuk. Bener di, bener di. Hah? Lari repotnya omongan iso diolak. Maka sejarah murtad terbesar itu masalah nasa mansuh. Di Kanjeng Nabi urung tahu diingkari sebagian wong koyok masalah nasa mansuh. Nasa mansuh itu satu ketetapan hukum kemudian direvisi oleh hukum yang lain. Yahudi sewenang. Akhirnya sahabat sing awam
sing gak pati terpelajar diparani Yahudi. Delok wong sing mbok nut. Hukum kok digoda ganti mergo dekne bingung. Yukhillu yaman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal sesuk muni haram. Terus dadi masalah napa? Nasamansu. Mulane ora ana tragedi murtad terbesar kaya peristiwa napa? Nasamansu. Ben kira sejarah. Ya mergo mau gara-gara pinter-pinteran ngomong yuriduna yutfi'u nurallahi bi afahim bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama ini. Lah repote agama iku sing khusuk ora iso mikir. Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusuk ora iso mikir. Akhirnya dia iso jawab. Makanya semenjak itu terus ulama mendefinisikan nasa mansuh itu begini. Inqidha'u muddatil ibadah. Nasa mansuh adalah habisnya masa nopo? Ibadah. Memang masanya habis. Misalnya gini. Cacilik bakal ngombe susu, kemudian wis tuwa dadi ngombe kopi. Itu nasa mansuh apa memang wis rawaye ngombe susu? Wis rawaye ngombe susu. Cacilik dituntun, didulang. Terus suatu saat ora didulang. Terus kowe darani, "Ah wong tuane gak konsisten, dhisik didulang kok saiki ora." Wis tuwa bejo dulang. Nah, begitu juga nasa mansuh. Dulu Nabi itu lemah sekali di Mekah sehingga diharamkan perang. Ketika di Madinah boleh perang. Ya memang wayahe oleh. Dulu Nabi kon salat madhep Baitul Maqdis. Pancen wayahe kon salat Baitul Maqdis, setelah itu direvisi madhep Ka'bah. Ini bukan urusan evaluasi hukum enggak, tapi inqidha'u muddatil ibadah. Memang durasi itu sudah selesai. Ini penting saya utarakan. Karena kalau kamu nganggap nasa mansuh itu begini. Nasa mansuh itu jarang Yahudi. Muhammad punya ketetapan, barang jangan-jangan ngerti nek iku salah terus dirubah. Lha iku sing dicekokkan di orang-orang sahabat sing lemah sehingga dadi domur murtad. Mulane salah definisi, salah omong itu bahaya. Karena nanti engko dibolak-balik napa? Dibolak-balik. Lha iku disebut wa idza badalna ayatam makana ayah, terus dikai jumlah muqtaridah wa wau a'lamu bima yunazil. Niku ajane waqaf. Qalu innama anta napa muftar. Jika satu ayat ketentuannya diganti ayat yang lain, itu menjadi ajang orang-orang kafir mengkritik Muhammad. Dianggap nabi iku napa? Gawe ketetapan hukum terus getun atau ngevaluasi kemudian dirubah lagi. Lah itu sing dadekno murtad. Makanya kita tidak boleh mendefinisikan nasa mansuh begitu, tidak boleh. Saya alhamdulillah ngajar tafsir di mana-mana. Termasuk ngajar di sekolah sarang itu saya berkali-kali, kamu jangan salah definisi. Kalau salah definisi itu repot. Itu tadi, nak mbok nasa mansuh adalah ibadah yang dirubah Allah karena satu maslahat. Kesannya kan Allah mengevaluasi. Mana mungkin Allah mengevaluasi? Allah sudah personeng azali, nak kita akan ngalami seperti ini. Jadi gak perlu dievaluasi. Memang ada ibadah yang masanya selesai. Jadi ajane nasa mansuh nambah angan-angan biasa. Waya Ramadan ya poso, kok Ramadan entek ya ora usah poso kan selesai. Anyaran Islam karena lemah ya ora usah perang, sing digo modal lho apa. Bar ini Madinah kuat kok dilarani ya perang. Kan ya normal wae. Susahnya apa nganalisis nasa. Cah cilik ya normalnya cilik digandeng. Bareng setuwa. Buarno jorokno, setuwa kok yo apa? Gandeng. Itu nasa mansuh apa normal? Normal kan. Nah, kita harus terlatih begitu untuk menganalisis nasa mansuh. Sebelum orang Yahudi Nasrani ngeritik Kanjeng Nabi, nasa mansuh jarene apa? Muhammad ragu terhadap apa yang dikatakan sehingga sering melakukan revisi hukum. Nah itu terus dadekno saya qulu sufa'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu napa alaiha. Jadi walhasil mohon kula baleni malih. Jadi kalau ada setan yang dengan makna genetik, maka itu setan sing anak turune iblis. Itu kita tidak masuk, pasti tidak masuk. Sampai juga tidak masuk. Tapi kalau setan dengan makna orang paling berengkel yang perintah Allah disebut setan. Nah itu kita semua bisa masuk. Dan sudah masuk, hingga detik ini sudah masuk. Ya sudah masuk. Soalnya lagi orang ngajar ya setan. Nah itu disebut min syarril waswasil khannas minal jinnati wannas. Wannas maknanya apa? Manusia. Mulanya kena muni a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya jenis satu ganti a'udzubillahi min nafsi. Ya, auzubillah min nafsi. Mulane Kanjeng Nabi tau marahi donga kuwe, Nabi pirsa nak kelakuan ngene iki, kowe diwari auzubillah min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Lha iku ya iku mergo apa? Mergo setan. Lah ya setan manusa. Paham? Lah ya saiki tak bedhekne. Berarti setan nek jin iku sehabitat apa gak? Saken gak?
Kromosone padha gak? Tidak mikir, wah ini waduh tidak wiridan, Mustafa itu seneng. Tidak wiridan, mlebu swarga seneng. Tidak mikir mau ada pokoknya. Apa Mas? Jin mbek setan itu sahabitat gak? Cara gene padha. Kowe kok ora nak benten. Gak misalnya jin Aladin, ambek iblis iku ponakan apa minduan apa misalnya jin sing terkenal lho, sing TV-TV yo. Oh, setan sing iblis. Iblis mbek setan tuh, Mas. Kowe kok ora ana to iblis? Ceritane. Repot. Ya sepakat ya, jadi enggak ben sampean konsisten ya. Jadi kalau ada setan yang gennya iblis itu berarti setan yang nama betul, nama sebuah identitas. Tapi kalau ismiyah berarti ya. Kalau wasfiyah nama karena satu perilaku itu fleksibel, lebih umum karena kita pun nak kelakuan elek disebut setan. Mulane disebut sayatinal insi wal jinni minal jinnati wan nas. Mun saterusnya. Lumayan toh dadi ahli tafsir ngaji sawulan pisan nang alim gak kondang tapi ya. Ora ono Kang, kula nu apian tenan. Saya sampean ra bakat lah tak ulang. Iki mestine mulang calon mufassir. Ora mulang ngaji kuping gak mulang calon apa? Mufassir. Soale keren. Kula nu teng sarang gadah komunitas calon-calon mufassir. Teng sida kiri gadah calon. Rata-rata nggih maca kitab saged. Nah, teng mriki komunitas mufassir gak kondang to ya. Bodan-bodoni wae kula niku. Ya jin apa berarti saiki? Jin itu bisa jin nama identitas, bisa nama apa? Wasfiyah. Lah yang nama wasfiyah itu yang di surat Kahfi. Illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Dadi nak manani kana ana sapa iblis minal jinni setengah sanging barang sing ora ketok. Mergo asli maknane jin barang sing ora ketok. Mulane bengi darani jin falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba. Wong edan jenenge Majnun mergo masturul akli. Bocah sing ijek ning kandungan jenenge janin mergo ora ketok. Paham ya? Lu paham tenan to? Dong nggih. Nggih, lha muni nggih bantare ra karuan nggih. Mustafa nanya wong pengang. Iki kasusno pelecehan itu. Ya iki pencemaran nama baik. Iso dikasusno. Pengacara mbok nyek iso dikasusno. Ya perbuatan tidak menyenangkan. Tapi ngacara nong soleh dosa gede ya Mas. Menjara nong soleh dosa gede ta cilik. So gede Mustafa soleh ngapur. Kowe salat ping 1000 mbek Mustafa pisan gajarane agak Mustafa pisan. Wa minal jinnilan setengah sangking jin man utai wong yak malu kang nglakoni sapa man benedei ana ing ngarepe Sulaiman. Jin iku gelem kerja nak ditunggu di. Dadi Sulaiman iku nak pokoknya jelas Masjid Aqsa ning Palestina lho ya aja ning Sleman lho awas kena ngono-ngono. Mangkel wong ono wis darani jare Sabak iku di. Ono sapa? Bilqis iku boko. Terus Sulaiman iku Sleman. Berarti Masjid Aqsa ning Sleman. Kok pasak-pasak wong Sleman. Lah nek turunan Nabi Sulaiman asuga. Sembrono wong. Niku nganggur kok nganti ngono ya Allah ya. Kula riyen tuku bukune mergo kakan wong takok. Kakan wong takok akhire duwe bukune. Bareng delok apa ngamuk ya wong merga ora ngamuk cek nemene. Ya Allah ya wudunya. Berarti nang ngono ya kota Sulaiman Baitul Muqaddas termasuk kota suci wong ana sapa? Ana Nabi sinten? Sulaiman. Berarti Sabak won ning ndi ana sapa ya? Terus Bilqis itu Ratu Boko. Subhanallah, subhanallah. Ngono nganggur nganti ngono. Ojo geman kok percaya ngono sembrono iku. Ora oleh kan. Nabi Sulaiman itu wong Palestina, bapake jenenge Daud. Aku roh aten yakin wong Palestina. Wis aneh-aneh. Nek jare kancaku ngene, kok kula dikonco cah fikih, cangkeme elek. Kan jare Borobudur gaweane Nabi Sulaiman, aku wong muda. Masa Nabi seneng pornografi. Jare karyane kan ning ndi?
Belum sojo percaya Kang sembrono iku jelas ora. Masuk versi sejarah Jawa ya menentang itulah. Iku bangsa aneh-aneh wis. Tapi dunya wis nggone wong aneh dadi ben ngono. Tapi coba percaya pokoke yakin ya Nabi Sulaiman wong Palestina. Nabi Dawud ya wong kono, pokoke bangsa wong Palestina. Wong-wonge ya ganteng rada pesek ya pokoke ketara lah. Ngono kok ora mikir efek dari Nabi Sulaiman di Sleman itu kan berarti Masjid Sleman Masjid Aqsa. Berarti Nabi pas Isra Mi'raj. Berarti terbang ke Masjid Haram tok Sleman. Kowe rido ora sapa sing ngaji aku? Kowe rido Nabi darane Isra Mi'raj kok. Sembrono kok. Lah efeknya udah didi yo. Sembrono, maksudnya ngelamun yo ngelamun cocok temen-temen. Efeknya tok didi kan. Lah dekne ora mikir kok tunggale ngene. Pancen wong nak alim ora mikir cara. Kula nanti diprotes tiyang. Gus ganti kelamin itu kan haknya, kenapa Islam mengharamkan? Kita takok fikih apa takok medis tak takok. Mun takok fikih mawon. Itu wilayah jenengan. Kalau misalnya di Indonesia kan ada nyata ya misalnya orang song laki jadi wedok ya. Nah kasus di Indonesia ada. Cowok jadi cewek ya. Ganti kelamin yang nyata maksudnya yang mutawatir yang masyhur. Ya, cowok jadi cewek. Tak tanya begini. Gus itu kan hak asasi, kenapa dilarang dalam Islam? Saya takoi. Kamu sanggup enggak menjawab pertanyaan fikih saya? Saya ini faqih, saya ini ahli fikih, enggak. Sekarang putuskan setelah menjadi perempuan lalu tidurnya dengan siapa? Cara mondok ada kok pondok lanang tak pondok wedok. Terus lalu kalau sholat dengan cara apa? Apa dia tetap perempuan apa tetap laki? Kalau dia kawin mau dengan siapa? Dia tidak bisa jawab. Coba sekarang juga harus diputuskan. Setelah dia jadi perempuan, sholatnya itu ala perempuan apa lelaki? Terus kawinnya dengan siapa? Ya betul. Itu kan masih panjang. Fikih menolak itu dan secara medis menolak itu. Apa semua hormon tubuhnya kemudian tersistem sebagai perempuan? Apa dia terus haid? Apa dia layak melahirkan? Semua sistem hormonnya tetap lelaki. Makanya diantara kritiknya Quran adalah orang yang mengganti asal usul pokok kejadiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diantara godaan setan fala yughayyirunna khalqallah. Mereka akan merubah-rubah ciptaan aslinya. Apalagi ini ganti apa? Kelamin. Itu yang enggak dipikir, malah cara kula jenengan ojo pokoke percaya mbek wong alim, ini lebih gampang. Orang alim tuh orang paling gampang logika hukumnya sebetulnya. Karena tadi setelah diganti perempuan lalu dia harus berkawan siapa? Ya berkawan perempuan, sholatnya juga perempuan. Berarti kan dirubah semua. Tapi apa betul dia bisa bergaya perempuan dengan sistem kromosom yang dia harus lelaki? Wong tetap rakyat. Cara gregete ya tetap ambek wong wedok. Wong dekne aja wong lanang. Apa dijajal ngangkat karung, gayane ngangkat lanang apa wedok? Kan panjang. Mulane kula niku ora cocok mbek wong ra ngalim kecangkeman hukum urusan hak asasi mbahmu. Hukum itu ketentuan Allah dan Rasul juga ketentuan medis. Makanya kata Imam Syafi'i ditanya, ma huwal ilm, al ilmu ilmani, al fiqh huwa tib, kata Imam Syafi'i. Ilmu itu dua, fikih dan ilmu kedokteran. Karena ini nggak bisa bohong. Coba misalnya gini, Mustafa itu dioperasi kelamin jadi wedok. Kira-kira jenggote tertukul ora kan? Jawab kan? Enggak kira-kira. Tukul. Loh, suruh seneng nak ngadili Mustafa. Artinya sistem tubuhnya nggak menerima. Tertukul Mas ya. Terus rokok kasihku tetap salat to ora. Cara Mustafa itu. Paham? Artinya tidak bisa terus pepes sekarang dua vagina perempuan kemudian dihukumi perempuan, tidak bisa. Selain ditolak syarak juga ditolak sistem medis. Medis itu paling jujur, sistem tubuh itu yang dianalisis medis itu paling jujur. Dia mau kira-kira nak wis operasi ganti kelamin, itu tetap juga itu kalau Mas. Tukul lagi nih. Tukul. Ya lagi misalnya walian, cah wedok dioperasi dadi lanang. Kira-kira ora cecek melayu ta ora? Ora cidel melayu ta ora? Makanya Imam Syafi'i ngetes ilmu fikih itu al-fiqh wa tib. Ilmu itu ada dua, fikih dan kedokteran.
Begitu juga misalnya pernah ada tanya, Gus wong wedok oleh jadi imam sholat ora? Enggak apa-apa nek wong alim ngukumi ngono, tapi tak takoki. Misalnya tengah-tengah imam terus head, gue sing nyiapno solusine. Enggak tahu. Lah iya aneh-aneh kok. Misalnya wong wedok dadi imam, wis makmume rugen bahaya. Gak makmume aja rugen misalnya. Makmume mustofa khusyuk misalnya. Tapi tengah-tengah sholat head, gue duwe solusine. Enggak punya, Gus. Jadi kan repot kabeh. Nggih mboten. Terus lalu solusinya apa? Mereka nggak bisa jawab. Padahal potensi itu ada jeneng wong wedok. Makanya sing imami wong lanang ae ben gak batal ning tengah salat karena nggak perlu apa? Nggak perlu hek. Nah, misalnya ada pertanyaan. Tapi sing imami khusus wong wedok sing wis ora hek. Berarti gak kesamaan gender dong, kesamaan wong sepuh. Mau babe kan jadi kesamaan gender. Saiki kok golek gender sing wis sepuh. Boyo mikir, ngan kula mboten seneng ono fatwa-fatwa hak asasi manusia. Ora iso. Tubuh kita ini sudah menolak, tubuh kita ini sesuai fitrah. Misalnya kok ngene lho, majikan niku hak asasinya sama dengan buruh, ora iso. Buruh ora majikan wis wedi. Makanya di fikih itu boleh misalnya wong ayu di budak lanang oleh dikon baturi lunga oleh. Kenapa? Wong lanang ilang syahwate karena ketakutan. Iya, misalnya Mustafa itu buruh roh, mangane bergantung Sri itu majikane. Kira-kira di sahabat tuh, wedi. Nah sahabat itu buruh elek. Mulane dhisik zaman sistem perbudakan itu ono budak lanang. Kadang ngewangi kerja bose wedok. Mergo lingkito isyahwa wong wedi iku ilang napa? Syahwat. Yes ngono iku pangeran gawe sunnah. Mulane ana wong ayu dadi menteri, dadi dosen. Terus misalnya satpame kok nikah masuk ganteng yo tetep mikir mlungker ya wedi tetep. Kudu sing setara. Iku sunahe pangeran. Ketakutan wong bawah iku delok atasane mesti ketakutan. Wong normal iki bayangno wong normal iki soalnya ora normal. Terus didukono repot bangsa ilmu ngene iku repot. Kalau baleni malih Imam Syafi'i pernah ditanya, ilmu itu apa? Al ilmu ilmani napa? Al fiqhu wa tiq. Jadi satu ilmu apa? Fikih, dua itu ilmu kedokteran. Itu nanti kelihatan sekali dalam sistem fikih Islam itu kelihatan sekali. Kayak tadi pertanyaan saya, misalnya seorang lelaki digenti vagina menjadi kelamin perempuan. Apa sistem tubuhnya benar-benar menjadi perempuan? Apa terus punya payudara? Apa terus dia terus head? Apa dia terus bisa hamil? Pasti ahli medis pun sepakat, tidak bisa itu semua. Mau secara fisik kelaminnya digenti vagina dari anus misalnya. Pinus apa? Apa kan? Ahli apa kan? Barangnya malah jenenge kan. Bani sero berarti pinter gitu. Mula ngetes tok, pokoke babak ngono udah cerdas. Nah, artinya menolak. Terus langsung sistem kencingnya kayak apa? Semua pasti menolak. Nah, ngono kan hakikatnya tidak ganti karena sistem tubuhnya tetap mereaksi sesuai fitrah awalnya. Paham ya kalau maksud? Mulane ganti kelamin itu diharamkan oleh Islam dan saya yakin juga bahaya secara medis. Saya yakin seyakin-yakinnya. Karena tadi sistemnya pasti tidak nerima apa? Sistemnya pasti tidak apa? Tidak nerima. Bon kalau terus no. Ya yakin ya Nabi Sulaiman yang putih Palestina. Wajib kudu yakin, hakul yakin Nabi Palestina yang Palestina. Berarti Masjid Aqsa ada di Palestina. Ya. Naratu Sabah ada di Yaman. Yo, Yaman yo. Sabah ning ndi? Yaman. Ora ning Mono Sobro.